Haikhe belai kheno kirima singsa tabuk Bharat haktoro bo HMPV virus, haikhe human metapneumovirus Bharat ni Bangalore city o khoroksa 8 month ni cherai ni thani positive manjakha. News TV18 ni mote o cherai ni kunu travel history kwrwi, haikhe kunu onyo jaga berai khwrai ma khayakho. O positive manjakmani yagulo no Union Health Minister ni yago o report sogwikha. Haikhe News TV18 ni mote sajakmani je China o HMPV virus ni positive report manjakmani, tai o Bharat ni Bangalore city o cherai 8 month ni cherai manjakmani positive. Amo milijak kaisa da na alada alada amo confirm khe sawi maya tabuk. Twma hwnmale norokno ang o swkangni video bo sakha o HMPV virus agi 2011-12 o bo Australia, US, Canada tei Europe ni kwbangma haktoro bo omo wngwi paijak. Haikhe virus ni mung, bini symptom tei bo bwtwi bwtwi khe wng amo jotono kaisa system khe wngwi mano, hai phano o virus alada alada wngwi mano. Amo tabuk bo sawi maya kho kaham khe. Amoni bagwino tabuk je o Bharat ni Bangalore city o 8 month ni cherai positive manjakmani, amoni symptom tei bahai amono test khlai naiwi tei je China ni amono test khlai naiwi report ongkhormani yagulo se saimanai milijak da milijak ya. Haikhe o Bharat ni Bangalore city o kaisa private hospital o 8 month ni cherai positive manjakmani yagulo Karnataka Health Department ni bisingtwi yapharjakha report Union Health Minister ni yago. Haikhe belai kheno wanajak tabuk Bharat haktoro bo, twma hwnmale o cherai ni kunu phano travel history se kwrwi, haikhe bo kunu jaga phano se thangya kho, kunu guruk suruk se khlai rijak ya kho tabuk bo. Hai phano amo Bangalore city ni kaisa private hospital o manjakha 8 month ni cherai positive, belai kheno kirima singsa. Agi corona ni jora hwnkha khe travelling khaiwi bui ayang positive manjak rok bai miliwi malaiwi kunu kaisa swk business ni meeting rok khaiwi a jora se a virus tei khoroksa ni sago habwi positive manjago. Haikhe o case o hwnkha khe tamo nukjak hwnkha khe o cherai 8 month siko achaimani, haikhe 8 mas siko amo se bo bwtwi khe manjakha, kunu phano travelling history se kwrwi bini, bo kunu jaga phano se twlangjak ya kho. Haikhe amoni bagwino Bharat haktorni kwbangma Union Health Department rok bo belai kheno wanajak. Tabuk jora belai kheno kirima singsa, tamo wng thangno kebo kunu saichung saichung phano target riwi saimanya. Amoni bagwino kaham khe tongbaidi joto borok rokno. Haikhe omo je positive wngmani karon hwnkha khe nwng tamo tamo khe wngman hwnkha khe kuchuk khe tai sas kosto wngkha khe tai pneumonia kheo kwpao amtwi rok wngkha khe nwng nini test khlai naini khe belai kheno chanai positive da na negative. Hai phano amswk wanajaknai to kok kwrwi, hai phano nwng sak sak kisa sotorko tongkha khe nwng chanai ta. Haikhe norok je cherai Bangalore o positive manjakmani cherai, amo recently breaking news no tabukni no. Haikhe norok amtwi kheno teibo update manwi tongnani hwnkha khe channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, jephuru ang kwtal video dao nokno oro notification sogwinani bagwi. Haikhe Facebook o jora mankha khe kisa follow khlai rwdi, ang aro update rwna khe rimano, hai phano follow kwrwini bagwi ang rijak ya, twma hwnmale update ribo kunu kajo chuk ya, twma hwnmale borok rok amswk naina se kwrwi hwnkha khe ang rwui tamo ba, amoni bagwi ang rijak ya ta. Hwnkha khe norok follow khai toni kha khe ang kwtal kwtal teibo information update rwnani bagwi try khainai. Haikhe norok nokni bwkhani kok bo comment khlai sadi, bwtwi hai ma tong norok je o koktwma khwnaui. Haikhe o koktwma to kisa kisa kirima sisa no khwnamani bagwi. Hai phano amswk panic wngnani kok kwrwi, twma hwnmale corona jora rogo bo norok nukha na yang Tripura rogo wngbo amswk serious khe wngya. Hai phano omo besir bak wngmani hwnkha khe 14 bosorni tola cherai omorok bisi wngsugo, twma hwnmale bongni immunity system belai khe low. Haikhe omo phano je o Bangalore o cherai manjakmani positive, amo to HMPV no, hai phano je o China ni HMPV virus, amo bai omo thansa da, amo tabuk bo saimaya kho. Haikhe phainai jorao omoni kunu kaisa swk update mankha khe ang norokno sawi rwnai video ni bisingtwi, haikhe ang Facebook o post khlai rwnai, tabuk omo bo ang Facebook o post khlai rwnai kwbangma, tei omoni bwskang bo ang kunu kaisa swk information mankha Facebook o post khlai rwnai. Haikhe norokno jotono khulumbai kha, hambai.